Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 102,6-ва, Дарбантлив 104,9-ва, Хасавюртлив 100,7-ай зуьн «Салам, рашал Дагъусттаннал» хаварру тӀисса информациявул программа дачин дурну бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀябур Светлана Сейдхусейнова. Цалкуддану мивгу муния. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Владимир Васильев гьурттухьунни шинал хӀасиллу дуллалисса МВД-лул коллегиялул заседаниялий. Аьрасатнал шяравалил хозяйствалул министрнал хъиривччул навкаялул шиннаралу тӀайла дурккунни совещание. Республикалий дунни газрал сетердал инвентаризация. Уттивиннай ва цциминнуй хӀартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Владимир Васильев гьурттухьунни 2016 шинал дурсса даврил хӀасиллу дуллалисса Дагъусттан Республикалисса МВД-лул коллегиялул заседаниялий. Цалчин ихтилат буллай республикалул виваллил иширтталсса байсса министр, полициялул генерал-лейтенант Аьбдурашид МахӀаммадовлул чӀурчӀав дунни аьмну республикалий цӀанасса чӀумал тагьар цалийсса душиврий. Аммаки бур кӀанттурду Къулагъастан аьркинссагу. 2016 шинал аьмну лавсун республиканий низам виян дуллалисса кӀанттурду хъинну ччан хьун бур. Мукунма жамаатий низам дуруччаву цӀакь хьуну дур. ХӀартарзану виваллил иширттал подразделениярдал лаьпсса шинал дурсса давурттая бувсунни МВД-лул министрнал заместитель, полициялул генерал-майор Дмитрий Гутырал. Республикалий аьмну сияхӀрин лавсун дулларсса шинал 862022-лла низам виян дурсса кӀанттурду. Мигу хӀисавхъанай дур 2018 шинах бурувгу 10 процентрал ччансса. Сайки 28 процентрал ччан хьун дур хъиннура ккуртӀсса преступленийярду. Ялун личин дурссар 11584-ра низам лиян дурсса кӀанттурду. Ваккул бувссар ми низам лиявуртту дурсса 9280-ха инсантан. Ялун личин къадурсса низам лиявурттал ккал ччал хьуну дур 10 процентрал. Мугу хъанахъиссар хӀукуматрай ххюлчимур хуттай, увкунни Гутырал. Миккула бувсунни инсантал литӀла тӀайсса ишру, ОВД-лул зузалтрал оьмурлин кьас лагьлагьисса ишру, машинартту лихъан буллалисса ва мукунма цаймигу законналин къаршину дуллалисса давуртту ччан хьушиву. Цайла агьаммур направленияру хъанай дур законналин къаршину ярахъ ишра буллалисса ишру хьун къабитавугу. 2016 шинал ялун личин бувну бур 691-ва рушватру расласисса ишру. Аьмну Дагъусттаннай законналин къаршину дуллалисса давуртту ччансса дур Ухсунил Кавказрай ва Аьрасатна вунияр. Преступность ччан шаврил чулуха Дагъусттаннал бугьлай бур хӀукуматрай кӀилчинсса кӀану. Шиккула бусан, ва шинал цайгу инсанва низам дуруччай органнал зузалт ливтӀун бакъар террористураща, увкунни министрнал заместительнал. Владимир Васильевлулгу бувсунни цува низам дуруччай системалул зий икӀсса инсан ушиврин бувну, му даврил захӀматшив цанна буславийну дакъанугу вихчӀингу кӀулшиврий. Мунал ялагу чӀурчӀав дунни Дагъусттаннай терроризмалин къаршину дуллалисса даврин лавайсса кьимат бившушиву Аьрасатнал ФСБ-лул директорнал заместитель Игорь Сироткиннул. Васильевлул хъинчулий ккарккунни МВД-лул зузартал дуллалисса давурттугу. Аьшшуьн шуну авцӀунни региондалисса ишбашаранчийшиврул даврийгу. Дагъусттаннайсса бизнес тӀусайхди члачиссар хасну низам дуруччай органнал зузалтрал дуллалимур гьануну лавсун, увкунни региондалул кайлул чинал. Дагъусттаннал прокурор Алексей Ежовлулгу чӀурчӀав дунни республикалисса тагьар цалийсса дикӀаншиврул цукунсса направлениярдал ялув бувцӀун бикӀан аьркинссарив. Мигу хъанай дур ххуллурдай мухчаншиву дуруччаву, мягӀишатрал чулухасса ва укуннасса низам лиян давуртту хьун къаритаву ва законналин къаршину дуллалимуннинсса ххуллурду кьукьаву. Республикалий дунни газовый сетердал инвентаризация, яни миннул хӀисав-ккал даву. Дагъусттан Республикалул хъуслил ва аьрщарал арартал министерствалул бусаврин бувну, му даву дуллай байбивхьун бур 2018 шиналла. Цалчинма цалчин ххал бигьлай бивкӀссар газрал сетердал заллухъруннал документру. Ххал бигьавурттайн бувну, кӀул бувну бур газрал турбардал 16000 километралихсса бушиву. Инвентаризация данни ме хӀисав байссия 80000 километралихсса. Микква ялунличин бувну бур заллу ахъасса 1600 километралихсса газрал сетьру ва кӀикъкъярта дурсса 2600 километралихсса газрал сетьругу. Дагъустай Республикалул хъуслил министерствалул бусаврин бувну, заллухъру бахъасса сетьру ялунличин дурну дур 51 муниципал сакиншиннардай. Ми сияхӀрай дихьин республикалул бюджетрава ита дакӀсса 82 миллион къуруш арцул. Ми сияхӀрай дишаврил давуртту къурталдан пикри бур вашинал ахирданини. КӀикъкъяртасса газрал сетьру ялунличин дурну дур 18 муниципал сакиншиннардай. Мигу республикалул хъусшиврий дацӀандан хӀукму бувну бур. Дай гьантрай Аьрасатнал шяраваллил хозяйствалул министрнал хъирий чувнал кайлувшиннаралу тӀайла дурккунни совещание. Микку халбигьлай бия УхсувнилКавказрал федерал округрал регионну интнил давурттайн хӀадурну душиврин бигьайсса масаларду. Совещаниелай гьуртту хьунни Дагъустай Республикалул шяраваллил хозяйствалул ва даххуласулул министр Абзагьир ХӀусайнов, Дагъустай Республикалул Россельхозцентрданул филиалданул кайлувчи МяхӀяммад ХӀажимяхӀяммадов ва мукунма цаймигу. Миннал халбигьунни технический программа зузидаврин ва цӀадуккандаврин бигьайсса, удобренияр-тту ишладаврин ва аьрши оьргъадаврин бигьайсса, жула вилаятрай ххиххян бувсса гьанна бугьаврин бигьайсса масалар-тту. ЦӀусса шинал Дагъустаннай гьанна бугьан ккаккан дурну дур 520 гектар аьршарал. Бугьан тӀий бур инттусса ва сувттилсса гьанна. ХӀакьинусса кьини республикалай аьрши оьргъадан хӀадурну дур сайки 1000-дахъул тонна удобрениярдал. Му бахъассагу интнил къурнил давуртту дайдихьин 90 процент техникалул щаллушинна дурну бур. Дагъустаннай январданул 26-ния тиммай, яни хӀакьинуния тиммай тӀайла буклан тӀий бур шаларгу Аьрасатнал дуклакки оьрчӀалданив баян бувсса «Без срока давности» тӀисла цӀанулусса басчаллу. Ми хас бувну бур хъун дяъви къуртал хьуну 93 шин шаврин ва дуклакки оьрчӀал чичин тӀий дур хъун дяъвилул иширттаясса сочинениярду. Басчаллал сиптачайтал хъанай бур Аьрасатнал просвещениялул министерство Аьрасатнал президент Владимир Путиннул чӀарав ацӀаврину. Ва конкурс тӀавла буккаврил хъунмур мурадну бур хъун дяъвилуву хьусса ишру хъама хъабитаву. Региондалий басчаллал ялув бацӀаву дан тӀий дур Дагъустаннал кӀулшив хьхьичӀуннайдай институтрал. Сочиненияр-ттугу дикӀан тӀий дур личӀил-чӀисса журардал ва направлениярттал. Масалларан, тарихраву хьусса хъун дяъвилин бигьайсса ишру, ягу мува дяъвилуву гьуртту хьусса инсантурал кьадарду. Сочиненияр-тту халдигьин тӀий дур хъинну ялув бавцӀуну ххувшаву дулун тӀий дур ца цинявнава хьхьичӀуллив чунан. Ххувшавулларсма тӀайла уккан тӀий бур федераллагрулийсса конкурсрал ятӀапӀрай гьуртту хьун. Конкурс лахъилаган тӀий бур январданул 4-луннийнин. Аьрасатнал ФСБ-ялул пограничниктурал Дагъустаннайсса управлениялул къуллугърал зузалтрал бувгьуну бур законналин бакъа бувгьусса балугъиртташшалсса браконьертал. Къизлардал райондалий Брянск шяраваллил арх бахъасса хьхьирил зуманив мукьва адимина лодкардаву балугъру бугьлай биривну бур. Минна чӀатту зевххуну бур сайки 200 балугъ, аьмну хӀисабувну бур 2600 килограмм балугърал. ФСБ-ялул управлениялул зузалтрал бусаврин бувну, балугъру биян бувну бур экспертизалин. ЦӀанасса хъиривла явурттал хӀасиллин бувну, браконьертурал бувсса зарал хӀисав хъанай бур 4 миллион къуруш арцунсса. Дагъустаннайсса Аслан ХӀажагъаевла ухъуну ур Аконкагуа тӀисса, яни АмиркӀанаву ялар бюхттулссаннун ккаллисса зунтул мицӀлин. Муннил лахъшив хӀисав хъанай дур 3662 метра. Лахъазан лахъан му хӀадур хъанай эвкӀун ур мукьра зурул мутталий. Аслан пикрилий ур гьарицаву континентирттайсса ялар бюхттулми зунтурдайн хӀас хъанан. Альпинистнал бусаврин бувну, му гьуртту хьуну ур дунияллул халкьунналданив баян бувсса аьрула бюхттулшиву тӀисса проектравухъ. Гьарицаву континентрай дусса дур цила бюхттулшиву. Аслан миннува мукьунний хӀас хьуну ур Австралиянавусса Костюшко, Кавказрайсса Эльбрус, Африканавусса Килиманджаролин. Аконкагуалин тӀурччан Аслан хӀас хьуну ур январданул 18-нний. ЦӀанасса чӀумал му усса ур 4100 метра лахъшиврийсса лагерданий. Аслан ХӀажиагъаев ур Табасараннал райондалиясса ва яхъанай ур Москвалий. Гьарицаву цува ивсса кӀанттурдай Асландул бищайсса бур Аьрасатнал ва Дагъустаннал тугъру ва «Анжи»-тту пплий буккай командалул лишан, цувагу му клубрал минаххурну уну тӀий. Жу буссарду «ЦӀусса хаварду». Уттивичи дишара хъиривсса передачалху. Хъиривсса.